إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah subhanahu wa ta'ala tigen dan falle do faren maxsalle. Ke taxi kuna yan taxi tampillandi a do bane o ga wutu. Noniya Al-Qahtani a sharhanga a noxonga. Idan kembere lenki o ga wutu beytin kani be a xinni xara wona mufaddal. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الناظم رحمه الله تعالى: لا تتبع علم النجوم فإنه متعلق بزخارف الكهان. علم النجوم وعلم شرع محمد في قلب عبد ليس يجتمعان. لو كان علم للكواكب أو قضى لم يهبط المريخ في السرطان، والشمس في الحمل المضيء سريعة وهبوطها في كوكب الميزان. والشمس محرقة لستة أنجم لكنها والبدر ينخسفان، ولربما اسودا وغاب ضياهما وهما لخوف الله يرتعدان. اردد على من يطمئن إليهما ويظن أن كليهما ربان. يا من يحب المشتري وعطاردا ويظن أنهما له سعدان. لم يهبطان ويعلو. لم يهبطان. لم يهبطان ويعلوان تشرفا وبوهج حر الشمس يحترقان. أتخاف من زحل وترجو المشتري وكلاهما عبدان مملوكان. والله لو ملكا حياة أو فنا لسجدت نحوهما ليصطنعان، وليفسحا من في مدتي ويوسعا رزقي وبالإحسان يكتنفان. بل كل ذلك في يد الله الذي ذلت لعزة وجهه الثقلان. فقد استوى زحل ونجم المشتري والرأس والذنب العظيم الشان، والزهرة الغراء مع مريخها وعطارد الوقاد مع كيوان. إن قابلت وتربعت وتثلثت وتسدست وتلاحقت بقران، ألها دليل سعادة أو شقوة؟ لا والذي برأ الورى وبراني. من قال بالتأثير فهو معطل للشرع متبع لقول ثاني. إن النجوم على ثلاثة أوجه فاسمع مقال الناقد الدهقان. بعض النجوم خلقن زينة للسماء كالدر فوق ترائب النسوان. وكواكب تهدي المسافر في السرى، ورجوم كل مثابر شيطان. لا يعلم الإنسان ما يقضى غدا، إذ كل يوم ربنا في شان. والله يمطرنا الغيوث بفضله، لا نوء عواء ولا دبران. من قال إن الغيث جاء بهنعة أو صرفة أو كوكب الميزان، فقد افترى إثما وبهتانا ولم ينزل به الرحمن من سلطان. طيب. بارك الله فيك. Lanki ilmu falak, hay ilmu falak nduba. Yani lanki darsu hawla ilm al-falak. Ala kulli hal, Al-Qahtani rahmatullahi alayhi, lanki dars ke mutaalliq bi bab muhim jiddan min abwab at-tawhid. Ila ken bab ran babu at-tanjim. Bab at-tanjim. طيب، التنجيم بمعنى sanun tuwaxu. Sanun ŋa i tuwaxu. Tuwaxu ŋa fu be ko nanti, kato garo fe ke no, kam mulakhasa muqaddima. Nanti ilmu tanjim, ينقسم إلى قسمين: علم التأثير وعلم التسيير. علم التسيير ado علم التأثير. Bimana sanu ku, na sanu ku tu, ado killun, adi bo haqiqatin, adi xen haqiqatin. Tuwaxu ke, a taxande ga to, taxande siriya. Bane ken ilmu tasiriya. Ilmu tasiri mure manne xa. Sanu ku tuwaxu nga kebe maxa. Sanu ku tuwaxu be ga maxa da. Ken ya tananti, masalan, ke sani ke tarbanci fulani. Ke so gana ke sani woro, o bo mule woro, woro xa xon noxo. An ga sanu kun sa sawaca, i gana bok sa sawaca, i do kammen texen tilaten. Yani, ken sa sawaca, ken ilmu, i gana ilmu tasir. Fofo suba ko calendrier ya sa sawaca. Ado saller no kubene haya ngi sa sawaca. Mbullen do kine nga bakmi, asu jogen ke nya kam ya tan ilmu falak. Ina ken dang manne ilmu falak. Ken nga na ken kara basunte. Météo mbugu bene haya ngi sa sawaca. An fa, isu jogin ke nya kama ilmu falak. Yo xa, ken xa xaraŋe ke, amma xa ka ɲa, parce que asbab ni ya. Amma xa ɲa sere be an ga xempe na asbab, an ga tuge na asbab ko kama. Ke kam, ke sane ambo, wallahi billah ke sane ke ngana bo kammen ta xer. على أي أساس؟ هذه أسباب لا تؤثر بذاتها. لذلك météo mbugu haqqe nati kammen ta xer, kammen ta xer. A tuwaxu ti maxa. Idan, ir bonondi ay gari, yeri kamme ke texe, anna kamme ke texe ndo sani kite ɲotume, ken bayro ni ilmu ta'thir ya no. Ilmu ta'thir ya no, o irin ke. Ha ilmu tasir ke ke, comme haqqat ninga, an fam, haqqat ni ado sanu ko mu tagmancu ya, ado haqqat ni ya, parce que ganni gabre montro meni, iya sutundi sanu ko. Hatta kimba kanga karabe, karabe, i wutundi sanu. Idan ken basu ken tuwaxu. Amma ilmu at-ta'thir, an fam. Ilmu ta'thir ken manne xa, nanti al-istidlal bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya. Bil ahwal al-falakiyya ala al-hawadith al-ardiyya. Bimana, seren sa sawaca, a ken ŋa sanin tuwaxu ken manne xa, fu be ni sani, sani ku hala hala nga kammu kebe, fo bo su ga ra ɲaŋi ɲi ga ra do sanu ku ayat. Ke ga ɲaŋi mene ke a ɲaŋi. Lidhalika, faren per ke ɲa xat bakka, suron kilo a ga ti, إن الشمس والقمر آية من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياة أحد. Idan, ken bere ke tanke, nan comme ke sani gana tonta sere an kal, ma ke sani gana fendi sere an kal, ma ke ngandi waya nga journal ni kuy moxo be kota o kota, burujunu kudo feyu banuka, an burujunu ke, an gen wulli ngi, an burujunu ke, an ke ngan so, an burujunu ke, an ke, be bana, xo, giji ke tano ɲogoni, lidhalika ga do giji ke te ɲetu me safa. Xo giji ke tano ɲogoni sasa wati, yastadilluna bil, ato an xati, sanu do fotani, do fotani, yo ken muharram, wa yu'tabar shirkan akbar. ويعتبر شركا أكبر. لذلك، kato garo an xonga, arsan gebe toxoni. Sanu ku toxoni ku konŋin do manne xabati. Giji ke tano ko ado kube ni ga tugen sanu ku a kamma. I ga do fini be ni ga do be ɲiɲa kamma i gi yetime. Kuro na kungaran. Sanu ku fo gebe toxoni ke nan ko sanu ku imana fatu katana fan ko. I katana fana ko xa. إذن والله نقاتي رحمة الله عليه أتي: لا تتبع علم النجوم فإنه متعلق بزخارف الكهان. علم النجوم وعلم شرع محمد في قلب عبد ليس يجتمعان. Ati gongon paro jaxseri, sanun tuwaxunŋa maxa warto ken batti, an ga tela xara. Yo, a kira ga do kebe an do kan, kan tuwaxunŋa. Ilmu ta'thir. An do ilmu ta'thir ya batti. Ati, parce que a fu be ga koyra ti, فإنه متعلق بزخارف الكهان. Al kuhan, giji ke tanu do fayinda no sasa wata. I golle ke su yambange ke su do sanu wa batti. A sun do sanu wa batti. Idan, an xa gana ro ken tuwaxu noxo ŋa, a ɲa giji ke tana, ma ɲa giji ke tana. A gana giji ke tana xa, al kahin, a gana kahin, faren ta an nan daga sakata ban. Kan naxte bitu an jallen diregen. A gana saxe. لقد كفرت بما أنزل على محمد. فما بالك، فما بال الكاهن نفسه؟ ما شأنه؟ ها؟ لذلك ti, at fini filli. Kun canu, kun canu, ken canu tuwaxu, a dan ken tuwaxu kun sasa, a ga to ilmu ta'thir. وعلم شرع محمد, a do fa Muhammadu shari'an tuwaxu. في قلب عبد ليس يجتمعان. Kun filli me siran jonde me. Imma na shari'an tuwaxu kitte, parce que a ga na shari'an tuwaxu kitte, haqqan, danxaraxu ɲa na maxa, an toron ken tuwaxu noxo, an na ta haramun diya. Ma ken ŋa te xa ken tuwaxu, an na jonde men bakken ŋa, fo takke suntanta ŋa, shari'an tuwaxu ŋa. A ti, لو كان علم للكواكب أوقد. A ti الكواكب, sanu ɲa. An to an fini fille ko, هناك الكواكب وهناك البروج. الكواكب, sanu ɲa. Sanu ku i sa sawaca, sanu xoro ku i sa sawaca, kawakib nu ku i sa sawaca. الشمس كيف نجي؟ الشمس والقمر وكذلك المريخ عند السرطان عند الحمل. I gob, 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 يعني. إضافة إلى الأرض، حتى الأرض يعتبر كوكبا. جغرافيا خو ga xara moxo, xa ga na xa ga mude. البروج, kiyen kiye ki killu ku, يعتبر كم؟ 12 برجا. An fa, 12 برجا, burujunu. Kiyen ga killu, a ba ga bakti killu ku be. An ɲi ni kun di tuwaxu ke noxo ŋa, ta xani ga ilmu falak ke noxo. Nanti masalan, gillo 10 janvier, ma kat le 20 février, a killen giya. Le 20 février ga na dangi, a killen giya. Sine ke noxo killu 12. A do kawakib nu ko dangi. Bon, i kun xa يستدلون بهذه الأمور على الأمور التي يحدث في الأرض، وهذا غير صحيح. لذلك Qahtani ti, علم النجوم, a ti لو كان علم للكواكب أوقد. A ti sanu ko a ga ɲa tuwaxu ga ni maxa. Ma ken ŋa ti kite ya gi maxa ya kitin. A ga na ni ra i nan toyindi. A ga na ni ra i nan cahan. A ga na ni ra i nan ku. A ga na ni ra i nan ku. Ma ken ŋa ti tuwaxu a ga ni maxa ya kitin nan xumbene ke kalla, wa ke kalla, ke birena. Parce que gite ke nanu ku, هكذا يقولون. I ga tugen kawakib nu beni kamma, a ti tuwaxun ti maxa, kiten ti maxa. A ti, a ga ɲa tuwaxu ga ni maxa, لم يحبط المريخ في السرطان. Mirrikh sane yan, a bakati saratan ga, xen saratan ke killen noxo ya. A ti gan sikata baka ay xen saratan noxo. A ra ta xen saratan noxo, a ga ɲa raga fo na fandu. Sonu ku ga te, a na fagan fantanga na jiro. A na jiri ma lalle. Ani ma wuna fantanga jiro ma lalle abada. Ha? Bi wana fantani ma surodu, an suron ko ha. Diga mi wuren kenya. Ke pallati, والشمس. A ti kiyen xa. أيوة. في الحمل المضيء سريعة. الحمل المضيء، حمل ke fin burujunu ko killu ko. Bi mana, kille ke be a toxon xadi, hamal ke be a noron tegeni, kiyen ga dangine سريعة, kiye ki jow, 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 jow yen. An fam. وهبوطها في كوكب الميزان, a xa tere xen كوكب الميزان noxo. كوكب الميزان manne xa, a xa kemen sanu kuwa. لذلك a faga kawakib ni mbana toxon ku. Ku kawakib ni toxon manne xa sonu kan kanin tetu. Xa géographie koni, sere su ga géographie xara, nde xara, نفس الأسماء ke wagi ko, o di xara kundo. Français xa yi ku xil toxoni yogoni. Parce que an na fa أحيانا, burjunu ku yogoni fo gebe, in fe ya toxoni loni. حيوانات، برج العقرب، برج الأسد، an fa, برج الحمل، برج توأمان، كثيرة جدا. I toxonu ku fegen ku toxoni ya. Yo xa هذه التسميات فقط، parce que هو علم تخصص yana. Toxu yana. لذلك المتخصص في علم الكواكب، ken ga na ri ken darsi sa sawati, لعله يفيد أكثر. Parce que يعرف علم الفلك. يعرف علم الفلك. A ti, والشمس محرقة لستة أنجم. A ti sanu yogoni no sanu tummi, kiyenu kuncu ragana di buyi. لكنها, xa ganta kiye ke, والبدر, a do xason ken, xason ga na yi, xason ga na timme, haqqa timme, ينخسفان, i ni me noru ɲa wutu. Na fo dugu me noru, bi me kiye ga na beɲe haqqa timme. Ayan kam moxo. Sel ga na wa kiye ɲa su, kiye ke, xaso ke do kiye ke ndaro me, o kutina iri meraga. Xay meraga, ila kin me noru nu ko. Ma ke ga ndi wuro ɲa ga na isa sawaca, xaso noru nari, a na rege. Ken isa sawaca ti, ولربما, ala wa yan haqqati, اسود. A na yi a finanata. Xa noru lamani dabat. أو غاب ضياؤهما. Ma ken ga nte i filli su noru ku tellata lew. هذه كلها أحوال فلكية تحدث. Haqqati comme kiye ke do xaso ke da meraga nti, inti meraga siri tiri. Fine nge xa noru lamani no. At haqqati yo ke ngi filli su noru ke tella. A ga ɲi ku i raga fo sirondu, i noru ku tel manne. A digaame ke fuga do ke, a digaame ke fuga do ke, a nanti, na ko i nanti sanu kutu fo, fo siroro, i ma na sanu ku, i ma sirodu, i na siron sire tan. Alla ga ri takti xanne ke beta, i gollin ken xanne ya kam. Amma nanti, sanu kuna ya delle fu be ga ɲi ɲa kamma, kellanti ɲi. A ti, وهما لخوف الله يرتعدان. Xaso ke do kiye ke, i ga kanna Allah moxo be, parce que komo yani xa tege foniya. I kanna Allah ya migi toxo singirini, kiriyen cobo bunga. Keniyen ŋa, a sebo bunga. A ti, اردد على من يطمئن إليهما. Sere be ga tenkunu, kusan xoro filli kama, a ga xason do kiyen do xason ŋa, a kama ŋa, a ga tenkuya kama ŋa, a ga tongondi tiya, a ga hakkile na kira i na fan. A ti, a kama ŋa na a digame ke sagandi, simme moxo ke be ko, a na simme ke raga na bononto. ويظن, a kama ŋa simana أن كليهما ربان. Nanti ko bilisu, kemene niya. Soromono يسجدون للشمس وللقمر. بمعنى يعبدونهما. يعبدونهما. A ti يا من يحب المشتري. Mushtari xa xan saneya. A do Utarid, kusun sanu. Mushtari, sane ya toxon Mushtari. Utarid, sane ya toxon kadi Utarid. Kadhalika, a ti ku filli sasa, sere be ga ku sanu filli wul, mul sasa. An to an ga na fayini, zurno nugu, kan ni zurno écrit nugu. Abada bara écrit kumpe kamma, ka ke sane do, ma ke borj fulane an. Soro ni fayina xani. Parce que an sare burju be, mana yani. Yo, ɲa ko man sare ke haqqe kebe, a da gem ke burja, an koy nan tanki an ga na xoro, an ɲan ke kundo kundowa, an xaalis nge be ɲa kita, an ke anta xaalis kita, an ke an problème ngo bona. I na soxran ke kun burju no ko. I na soxran. لذلك ila mawrati, ويظن أنهما له سعدان. A ga simma nanti ku sanu filli, kuni wulli inta ko ɲa xilli kattige. وهذا موجود حتى خاصة في دول الغرب, i tongon tantu ku xarfan ne fi. I tongoni ti antu, a ga na daga tangana ncare haqqati ke ko da yutu nanti an sare burju be. An sare burju be haqqati. Bon, dalalat ɲani max nanti ku buruju ni sasa wati, bani sugadu, mana max sere be na sare ke haqqe sasa wati, ambire no sasa wati, kedo kedo ke yandu. ويعملون بها. حتى في الدول العربية، أي مخرج، سيرين قامي، i journal ni fotani. An yo ɲa te journal ke xobdo ken bara bate. A tela xobdo, do ken bara bate. A ti, لم يهبطان ويعلوان تشرفا وبوهج حر الشمس يحترقان. An ken ko tuge ku fili be ni kama nanti i rawa nan nafa na agen xo. Agen xo Mushtari do Utarid. A ti لم يهبطان, i xennen, a di wurginta, an sane ŋa na bogu, a ga kamu haqqe bada, a xen haqqe. A ti kusu ليس تشرفا. Kusu ɲangen pedi ko i ku ɲimini am kenya dudanga na durgite abadan. Bal i ran fos bi wana sanu ku ni jatu i ran fos rondu. Atamma wori وبوهج حر kiyen ŋa na to wansi kiyen ŋa na to yen pada wala ken الوهج. Alfa. A ti بوهج حر الشمس يحترقان. A ti kiyen ŋa na to a to ye ke a to ye ŋa na xoto yim. A to ye ke ku fili buyi. Kebe kiyen to nga boyin, kella an kin xana fan xadaba. An tu kella nafasu kinnan. لذلك a ti, أتخاف من زحل. Zuhal xa kefin fey ko. An fa. A ti, أتخاف من زحل. Yalla mo, yalla ke mo, an kanna ke sane aba sane be to من زحل. وترجو المشتري, sane be to ngel mushtari, an nan jikello ken kamanga. وكلاهما عبدان مملوكان. I kun pilli suna komo ya Allah gari mara. Parce que Allah andi taga, comme maranto ya. Allah andi taga, komo be ne yen, comme maranto ya. لذلك, a ti, والله, i kuna, لو ملك حياة, kusanu filli sasa, Zuhal do Mushtari, لو ملك حياة, a ga ɲi bire nga ni kite gemere, أو فناء, ma na sorolla ga na kalle nga do ɲeme nga ni ya kite. لسجدت نحوهما ليصطنعان. Gam si ke xani batta ini i sujini danga. Kuro, ini yani takke dange, parce que bire ni ya kite. Yana mbiran, yana ker. Fu be ga mbir na gan ker, هذا فقد يستحق, a digame do, يستحق أن تعبده وتسجد له. أما ما عداه لا يستحق ذلك. أما ما عداه لا يستحق ذلك. لذلك a ti, وليفسح في مدتي ويوسع رزقي وبالإحسان يكتنفان. A ga na i ku ɲage, i ku sasawat, ku fili sasawat, Zuhal do Mushtari. A ga ɲa bire ndo fo ga ɲa maxa, gamsi i suyini dan. A ken bana xa feri. Ini i bire ke ragini, ina yuruwandi. Nga xaw na sino 10 a bira, ina ya 100 sine. ويوسع رزقي. Ini arjaxe ke raga, ina xaraga, ina yuruwandi, وبالإحسان يكتنفان. Ini xufati fi surontaxunga. Biman المقصود nanti, Ku isa sawaca, i ra ti ke su tan. I ra ti ke su tan, nan xawa nga sujudi dan. I ra ti fo kapan bire, i ra tan birandi, i ra tan ker, i ra ti fo kapan ngar jexe. Bi mana, i ga gis ke daro nga fo wo su sanu ke bara sun gare. A digame ke su fa kenya. Lizalika, a digame ke ri tirati, bal kullu zalika fi yadi alladhi, fi yadi Allah alladhi. Na seren ke, na birandi, na fo ke fa wuyu, na arjaxe. At kusu sunu Allah kitte, Allah kebe. Zallat li izzati wajhihi thaqalan. Allah kebe, jinne do hadama remme sugari, duro ho, a kallamun taxunda. Aga duro ho, a kallamun taxunda. Lizalika ti, faqad istawa zuhalun wa najmul mushtari wa ra'su wa zanabul azimu shani. Kusu fike sanu, kusu su ati isusu nyar. Isusu ɲek. Sanu yanta, Allah gari riti, nafa be gari, nafa ke ku kane. Xananti, fotan ke nono, bane lagara, bane lagara dan kene gane. Isu ko fonte ngana isa sawati. Ati, afaka sanu ku fogo be ko toxon ko ŋer. Ati, wa zahratul gharra. Zahra saniya toxon ke al gharra ke be a khul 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 lengeni. Ma mirrixiha. Mirrixan saniya, way mirrix xaran, xama xara to nga géographie no. Khasatan ke mirrix, kathiran ma yataraddad fi al-alsun. Wa utarid al-waqad. Utarid xa saniya waqad akumun tegen. Ma kiwan, ado kiwan sani. At kusanu sugana kafme, in qabalat, igana me gemmal lemma, wa tarabba'at, ma igana ya naxto gir me gemmal lemma ti karo ku naxtiso. Wa tathallathat, ma igana ya ato xadi sikwa sa sawace, ma tasaddasa igana nyerwa, wa talahaqat bi qiran, kutu kusuga isugana kifmeta. Adiga ma kifken kenya. Inya filwa, inya sikwa, inya naxto, inya nyerwa, isuwan kifme ba. Yala homma ngo isu ko fumante ke. Alaha dalilu sa'adati aw shiqwa. Est-ce que ken ko ina nanti sanu ku dalile ya nanti an fam nanti a kamanga nanti sasa wacha dalile nanti wullinginte ya nanga ba ma wullinginte fitan. Sanu ku bane ya bogo ba fillo ya bogo ba iswa ya bogo ba iswa ya kufme ba. Dalile sunti aga muta'alliqa bi shaqawatika aw sa'adatika. A famu ina ke ya taqrir ya. A famu ina ke ɲa raga, ina taqrir ya. Lidhalika, ati, la walladhi bara al-wara wa barani. Wallahi, ikuna. Ikuna kebe gari ke taga barani. Wa bara al-wara, a ga tege foncu su taga. Nanti ke digame ku dam saha. Bimana, hadhihi an-nujum laysat adillatan ala shiqwatin aw sa'adati, aw sa'adati. Kebal rahmatullahi alayhi, sanunga nafa begi, xo Qur'an ga taqrir wala mo xambe fil Qur'an, afaka kenya ko sa sawa, digame ke toxti kenya. Digame ke daga rat mandeha, at inna an-nujuma ala thalathati awjuh. Ma wonno. Aywa. At man qala bit ta'thir fa huwa mu'attil. Ta'thir ke be ko fil muqaddima. Comme sere be ganati, fofo sugani niyeke, fofo sugani kamu ke sanu wala hala ke, iyan sababu fu be gani niyeke. Angar ke sanu wala khor, an khonta, soro nyoni ko mun, an muka ke sanu khonta, sir khore an kal. Ma ke ŋa ti kiyen do xoso ngir me ragta, sir xore an kan. Lidhalika, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim kar ko tambe an kiyen do xoso ngir me ragta. A xos aqidan tallankin soro. Nan ko mu, sir xore an kalla. Lidhalika, faren ŋa katga sallinda juma mane ha ko nanti, ash-shamsu wal qamar, nanti kiyen do xoso ŋa. Tagmancu anta gila Allah subhanahu wa ta'ala tagmancu xoro. La yankhasifani li mawti ahadin, wala li hayati ahad. Xa gana wori, xana sallen gogon, xana zikrillah gogon, ila akhir zalika fil hadith. Idan, al fikra ka fikra mawjuda, musbaqa fi adhan an-nas. Lidhalika, faren halna kenya xataba soronyin kollo no nanti, kiyen do xaso meragande, fotan sufet Allah kawa kena gerde ben. Xananti, ke bonya nyinginde, ke yan nyinginde, ke yan kalle, ke yan biren, hadi kullaha aqwal la asasa laha. Idan, ati, inna an-nujuma, la, man qala bit-ta'thir fa huwa mu'attil li-shar'. Sere be gana, man qala bit-ta'thir. Sere be gana, an gana yanga ke diga go nanti, sanu ku, golle be gana nyiye ke xama, nyiye ke xama, sanu ku batte nyowan. Ibe gana ken ko kama ngan, shiriyan boron. Shiriyan gar kebe ko ado ken ko kamundo nyiya. I filira ki meɲi. Sere gana yi xo ade ko diga min joppa dinga. Sere gana gana kiya tanjim kiya wuta. Ilmu sharan ken daga, an ken bono nam gollite. An ga na ke hawra hara ke haraga, a na xata. A na raga, a na xata. لذلك ti متبع لقول ثاني, an ke ŋa ni digame tana buta feti sharia ŋa, sharia digame. Ken palle, a ti إن النجوم, an na tu nan sanu ku di على ثلاثة أوجه. Bi mana i tege mana, i tege yimme ŋa, nafani sikki, ku ɲan ko ŋiri tege yan xibaren batte. فاسمع مقال الناقد الدهقاني. A ti an na seren digame tirinka, sere ke be, a toxon xa, الناقد, a ga digame lagana, a ga sek sek, bi mana a ga digame lagana, a ga korosini, a ga fosilen da fo buren bakne. الدهقان, ke kalima sa sawaja. عادة كان يطلق على الرؤساء، مثلا رئيس القرية. Yo, أحيانا يطلق أيضا على الذكي. Sere be a gottenge. Sere be a gottenge. لذلك a ti, بعض النجوم خلقن زينا للسماء. Sanu ɲogoni Allah kun taga ta kudo na kammu kira na yamba. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. An fa. A ti, in kammu kira na yamba. كالدر, xo cakkanŋa, فوق ترائب النسوان, a ga yaxaran gijimmen kamma. Taraibi nati mama njimbenŋu, wa an taraibi. Yo hando gijo, parce que yaxaran ga na cakkallon, cakka ke xani kiya kamma. Bi mana yaxaran ga na cakkallon, cakka nga yamban moxo be. A ga faram rodi moxo be. Ken moxo xan sani ko xan kammu ke gana i ga yambana, i ga faram rodi. لذلك a ti, وكواكب تهدي المسافر في السرى. Sanu ɲogoni noŋo, wuruntirano. عند الصباح يحمد القوم، قوم السرى. Bi mana, wuruntirano ya. سبحان الذي أسرى بعبده. طيب, wuruntirano sa sawa, ke bire ganni, ke bire ga xaku maxa lampaninte, xarbane sunte, busolinte, ولا أي شيء. Yo xa, sanu ku, sanu ku, in killin tuddu sanu ku. I tu nanti komu, o faga tangan kati, o fay kille, bi mana ngana gir baka ngana gir Medina, an nanti Medina ga nanti karani. An nanti kin xenna an do kin baka an do ina sutu tu sanu quoi. إلى الآن, a bi wurundano يهتدون بالنجوم. A bi wurundano, xarandan kelenki, i gollin ti sanu quoi. I gollin ti sanu quoi. لذلك Allah ga ti, علامات وبالنجم هم يهتدون. Bi mana, nafa fillande ya fegeni. Nafa fillande ya fegeni. A ti, ورجوم كل مثابر شيطان. Rujum, yani giddi ŋure foni. رجوما للشياطين xo, a giri aya ŋa, aya ŋa moxo be. Shaytan min danga, shaytan su musabir, bi mana musabir الذي واظب على عمله. Musabara ni muren ke, المواظبة. Bi mana shaytan su a gi gollen kamma, ga seben golle ke kamma ŋa. A ga golle ke toxono, ken ya shaytan ni be ni ga sege nanti kun telle, xibaru mut kammo dina ya kat wono dungo. Allah سبحانه وتعالى sani biti ani kuy. Ana sani biti ani kuy. لذلك a ti, لا يعلم الإنسان ما يقضى غدا، إذ كل يوم ربنا في شأن. A ti, hadamaren suntu tu. ما يقضى غدا, Allah ga kebe kiti no kumena, a ga kebe no kumena kontu. يعني، يريد أن يقول nanti, لا، هو آية، لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Bi mana, i ga fofo su ma su gare. I ga fofo su ko a su gare. A ka ken sire wo sire. A ga ken yana xumbane, garanti. Ken yana xumbane, كذاب. طيب. لذلك، a ti, إذ كل يوم, kota su ga ربنا في شأن. Allah سبحانه وتعالى kota su ga dan golle ano. Kota su ga bi mana a gollen tuwa na ken Allah سبحانه وتعالى bana baka. ومقدر أيضا. لذلك ken palle a ti, من قال إن الغيث جاء بهنأة أو صرفة أو كوكب الميزان. Kat ken gari. A ti والله يمطرنا الغيوث بفضله. الغيوث جمع غيث. A ti Allah kammen texendini o kamma ŋa ti fosoŋunta. لا نوع عواء ولا دبران. النوع xo gari مطرنا بنوع كذا، مطرنا بنوع كذا. Faren ga ti hadisin ŋa, أصبح من عبادي، hadis qudsi ŋa, مؤمن بي وكافر بي. أما من قال مطرنا بنوع فلان فقد آمن بالكواكب وكفر بي. Bi mana, nawuren sanaya. Sanu ku yugni a figel ku sasa wata, a fo gabe ga kammen texende, kammen texende ndo sanu be ni yettime. Kamme ngana texete ke sane an wo texete. Kamme ke texete gana xono sanu ku yugni a figel bane toxan awwa, bane toxan dabaran. An fam, a ti ku filli, ku sanu, ku sanu, o sanu ntana bani sura do texendi. Sere be ga na ti من قال إن الغيث جاء بهنأة. Sere be ga na ti nanti kamme ke texe. Kamme ke texe ŋa, sare be ga kamma to ngen hana'a, ma sarfa, ku ɲa ga texendi, ma كوكب الميزان, nanti ku ɲa ga kammen texendi. فقد افترى, kaman gare kutu. فقد افترى إثما وبهتانا ولم ينزل به الرحمن من سلطان. An fam, a ti sere be ga na ke digame ko sa sawati. A kamana gare ɲa kutu, ar digame ko digame yango ko xore haga, parce que fil kape bo xore yan. Parce que golle be Allah subhanahu wa ta'ala golle ngara ngede be na ken golle daga na dam kat futara. A ti Allah subhanahu wa ta'ala لا شك أنه يعتبر شركا، يعتبر شركا. إذن، أبيات نبوا في جروكو، تقريبا يعملوا نسويا تاريخ بانيا، parce que عادة كلها مترابطة ومتسلسلة. ديغا بكي جندو منها. تنجيم ينقسم إلى قسمين، علم التأثير وعلم التسيير. تأثير كي جملة وتفصيلا، ناس كبان كي ناس حرام دين، بل يعتبر شركا أكبر. Bon, تسيير كي، كينيا دغانتن، أخا دغانتي، أخا دي دغانتا غوخا، عبارة عن أسباب وليست مؤثرة بذاتها. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.